Le village de Koubé s'accrochait aux collines rouges du nord Bénin comme un souvenir qui refuse de s'effacer. Là-bas, le temps ne se mesurait ni en heures ni en jours, mais au rythme des tambours, des récoltes et des pluies. Les cases en banco coiffées de chaume formaient un cercle protecteur autour du grand fromager sacré tel un chapelet d'histoire transmise à voix basse. Chaque sentier, chaque pièce semblait chargée d'une mémoire ancienne, d'un silence que même les enfants respectaient. Ce matin-là, un vent lourd d'encens et de chagrin flottait dans l'air. Le village, drapé dans une solennité étrange, enterrait un géant, Dada Kudjo. Ancien soldat revenu des guerres avec dans la voix plus de silence que de récit. Il était devenu le pilier de la communauté, patriarche aux décisions redoutées mais écoutées, gardien de la tradition, père pour les siens et figure de crainte pour les enfants, même les plus intrépides. Et parmi ceux qui revinrent poser les pieds sur la terre rouge pour lui rendre hommage, il y avait Komi, le fils, la vingtaine. Silhouette droite malgré le deuil, regard noyé dans les souvenirs. Étudiant en lettres modernes à Cotonou, il était rentré précipitamment quittant la ville et ses bruits pour le murmure ancestral de ses origines. Mais derrière sa démarche assurait un frémissement intérieur. Il ne le savait pas encore. Mais ce jour-là, il n'était pas seulement venu enterrer un père. Il allait aussi déterrer une vérité. Cela faisait 2 jours que les tambours pleuraient sans relâche. Le deuil à Koubé n'était jamais un simple adieu, c'était un passage, un théâtre sacré où chaque geste, chaque cri, chaque silence avait sa place dans le grand récit des ancêtres. Les femmes, drapées de pagne sombre, entonnaient des lamentations gutturales, comme pour extirper la douleur du ventre du monde. Les prêtres vaudous, visages couverts de kaolin, faisaient monter vers les cieux des incantations anciennes, dont Komi ne comprenait plus le sens, mais dont il sentait encore le poids. Autour du corps de Dada Kudjo, allongé dans sa cour sur une natte tressée, les jeunes initiés dansaient sans fatigue, pieds nus dans la poussière rouge, frappant le sol en cadence comme pour empêcher la terre d'oublier l'homme qu'elle allait engloutir. Le soleil, haut et impitoyable, tombait sur la scène sans clémence. Mais Komi avait froid à l'intérieur, une sensation sourde, désagréable, comme si quelque chose n'était pas à sa place. Ce n'était pas seulement la mort de celui qu'il appelait père, non, c'était autre chose. Un malaise diffus, un vide dont il n'arrivait pas à dessiner les contours, mais qui lui grignotait le ventre depuis son arrivée. Et puis, dans un coin d'ombre, la vérité jaillit, crue, brutale, indélébile. Un râle d'abord, puis une voix cassée par l'alcool. L'oncle Kodjo, le frère cadet du défunt, vacilla jusqu'à lui titubutant sur ses jambes sèches. Il sentait le seau d'habits et les secrets. Il posa une main cailleuse sur l'épaule de Komi, s'approcha trop près et souffla d'un ton rauque presque affectueux. Ton vrai père ne repose pas ici, petit. Puis il s'éloigna, comme si de rien n'était, laissant Komi debout, figé, le souffle court, le monde en déséquilibre. Komi resta figé, comme cloué au sol par une force invisible. Les mots de l'oncle Kodjo n'étaient pas simplement une rumeur de plus à noyer dans le brouhaha du deuil. Non,
Ils étaient une déchirure, fine mais irrésistible, qui venait de s'ouvrir dans le tissu fragile de ses certitudes. Ton vrai père ne repose pas ici. Ton vrai père ne repose pas ici. Ton vrai père ne repose pas ici. La phrase tournoyait dans sa tête comme un oiseau noir, funeste, frappant les parois de son esprit à chaque battement d'aile. Il voulut se convaincre que c'était l'ivresse, un délire de vieillard fatigué. Mais au fond de lui, une voix plus ancienne que la peur lui disait que cette parole était venue réveiller une vérité trop longtemps enfouie. Le soir venu, Komi entra dans la chambre de Mami Adjoa, sa mère. La femme qu'il avait élevée, soignée, bercée, grondée, aimée en silence depuis tant d'années. Depuis cet AVC qui lui avait volé sa voix, elle ne communiquait plus qu'avec les yeux, les mains et les silences lourds de signification. Il s'assit près d'elle, lui prit la main et posa la question. Une seule. Maman, est-ce vrai? Elle ne répondit pas, mais quelque chose dans ses doigts se cripsa. Lentement, elle leva les yeux vers lui. Ce que Komi y vit le frappa plus fort que 1000 aveux. Il était rempli de larmes. Pas celle du deuil, mais d'un chagrin ancien, replié au fond d'elle comme un fardeau qu'on garde trop longtemps. Et dans ce regard noyé, dans cette douleur muette, Komi comprit. Ce fut une réponse silencieuse, mais définitive. Oui. Oui. La nuit suivante, le sommeil refusa de l'habiter. Komi tourna dans son lit comme on tourne dans un cercle sans fin. À chaque fois qu'il fermait les yeux, des images floues l'assaillaient, des tambours lointains mais insistants, des visages sans contour dont le regard semblait le juger. Un enfant qui pleure dans une brousse sans fin, puis le silence, puis encore les tambours, comme si les ancêtres eux-mêmes tambourinaient à la porte de son inconscient pour lui dire « Réveille-toi ». Au petit matin, avec le poids de l'insomnie sous les yeux, il prit le sentier rouge qui menait au busquet sacré. Ce lieu n'était pas qu'un simple recoin de la forêt, c'était la mémoire vive du village, le repère des anciens, ceux qu'on ne consultait que quand les vivants ne suffisaient plus. Là-bas, sous l'ombre d'un fromager centenaire, résidait Iba. On disait qu'il avait été prêtre vaudou dans sa jeunesse, qu'il connaissait les secrets que même les esprits chuchotaient à voix basse. Komi le trouva assis sur une natte, marchant distraitement une noix de cola. Ses yeux blanchis par l'âge semblaient pourtant voir au-delà des visages. Il n'eut pas besoin de poser la question. Le vieil homme savait pourquoi il venait. Iba grogna, cracha un reflet rouge sur le sol et planta ses yeux brumeux dans ceux de Komi. L'homme que tu appelles père n'est pas celui qui t'a donné le souffle, murmura-t-il. Tu es né d'un amour interdit, et comme tout amour que l'on cache, il a laissé une cicatrice en toi, en ta mère et sur cette terre. Il se tut, et dans ce silence, les feuilles frémirent, comme si elles aussi avaient entendu la vérité et qu'elles avaient honte. Les jours qui suivirent furent faits d'ombre et de murmures. Komi n'était plus tout à fait un fils en deuil, ni encore un homme en paix. Il devenait un arpenteur de souvenirs, un chasseur de vérité dans les ruines de son histoire. Il allait de case en case, saluait les anciens avec respect, posait des questions simples et laissait le silence faire le reste. Car ici, les vérités ne se donnent jamais toutes seules. Elles s'offrent par petits morceaux entre deux tasses de décoction ou autour d'un soupir. Chaque jour, il récoltait des bribes d'une histoire qu'on avait voulu enterrer avec soin, comme on cache un fétiche dangereux. Des regards fuyants, des changements de sujet soudains,
des phrases inachevées, mais aussi des aveux glissés comme des confidences interdites. Certains racontaient que sa mère, alors toute jeune, s'était épris d'un peu nomade, un soigneur de bêtes au regard doux arrivé au village durant la grande épidémie qui décimait les troupeaux. Il connaissait les plantes, les souffles, les gestes qu'aucun initié local ne maîtrisait. Il avait charmé les bêtes et le cœur d'une fille. D'autres disaient que c'était un homme venu du Nord, éduqué, vêtu à la façon des citadins, porteur d'idées nouvelles. Un homme que Dada Kudjo n'aimait pas. Rival politique, rival amoureux, nul ne savait vraiment. Ou peut-être faisait-il semblant de ne pas savoir. Mais une chose revenait toujours, comme un refrain que même les plus silencieux finissaient par fredonner. L'homme dont était né Komi n'était pas du village. Il n'était pas des leurs, c'était un étranger. Et dans ce monde-là, un enfant d'étranger, même né ici, reste toujours une ombre au bord du cercle. Ce soir-là, un orage silencieux menaçait, pas dans le ciel, mais dans le cœur de Komi. Incapable de trouver le repos, il erra dans la concession, ses pas le menant sans qu'il ne s'en rende compte vers la vieille case à l'arrière de la cour, celle qu'on ouvrait plus depuis des années. C'était là que Dada Kudjo rangeait ce qu'on ne montrait à personne, les objets de rite anciens, les souvenirs de guerre, les tambours sacrés. La poussière volait à chaque pas soulevé par son souffle court. Le grenier sentait le vieux bois, le sable brûlé et la mémoire. Son regard tomba sur un vieux tambour, fendu, abandonné dans un coin. Il le prit doucement entre ses bras, le retourna, et quelque chose y glissa, un cylindre de papier, jauni, ficelé comme un secret qu'on n'avait jamais eu le courage de brûler. Komi hésita un instant, puis il défit la cordelette. Déroula lentement, les mots étaient serrés, tracés à l'encre pâlie, par le temps tremblant comme une voix au bord des larmes. Mon fils, si tu lis ceci, c'est que la vérité t'a cherché et que tu es prêt à l'entendre. Ton père n'est pas Kudjo, il s'appelait Moussa, il venait du nord, il était berger. Un homme juste, doux, que mon cœur avait choisi. Nous nous aimions, mais notre amour n'avait pas de place ici. Quand ils l'ont su, ils l'ont battu, pas pour ce qu'il avait fait, mais pour ce qu'il était, un étranger. Et toi, on t'a arraché à moi, on t'a donné à une autre, pour que le scandale ne salisse pas la lignée. Je ne t'ai jamais abandonné, je t'ai mis en silence. Pardonne-les. Mais n'oublie jamais d'où tu viens. La main de Komi tremblait, son souffle se coinçait entre deux battements de cœur. Le tambour entre ses jambes semblait résonner encore, comme si les mots de sa mère y vibraient encore, enfermés depuis trop longtemps. Et dans cette pièce sombre, la première fois, Komi sentit que ce n'était pas la poussière qui lui piquait les yeux. Il pleura longuement, sans chercher à se retenir, pas des larmes de deuil, non, des larmes plus anciennes que sa propre naissance, des larmes que sa mère n'avait jamais pu verser, que son père biologique n'avait jamais pu voir. Son corps tout entier tremblait, comme si chaque cellule en lui découvrait qu'elle avait été bâtie sur une moitié de vérité. Il resta là, dans le grenier, longtemps, le tambour, la lettre, le silence. Puis, à l'aube suivante, sans prévenir personne, il prit la route. Un sac en toile, un peu d'eau, son carnet de notes et l'urgence de comprendre.
Il suivit les pistes rouges qui serpentent entre les collines, demanda son chemin dans les langues qu'il connaissait à peine. Il marchait, dormait sous les arbres, écoutait des chants des bergers au loin. Il cherchait Moussa ou du moins ce qu'il restait de lui. Les campements peuls s'étendaient comme des îles paisibles dans l'immensité de la brousse. Tantes blanches, enfants pieds nus, femmes tressant les cheveux à l'ombre des calebassiers. Le troisième jour, un vieil homme aux yeux fatigués par la poussière du Sahel reconnut dans Komi des traits familiers. « Tu viens de lui, dit-il. » Il ne parlait pas beaucoup, il regardait loin. Il le mena près d'un arbre tordu, solitaire, au milieu de la savane. Sous ses racines, une tombe sans nom, une pierre, une simple pierre. Pas d'inscription, pas de croix, seulement la terre battue et le vent. Komi s'agenouilla, il posa les deux mains sur le sol. Il le sentit, cette chaleur. Pas physique, une chaleur étrange, subtile comme un feu ancien, une reconnaissance muette. Il ne savait pas comment, mais il savait. Il était chez lui, là, enfin. À son retour au village, il n'était plus tout à fait le même. Il se présenta devant le cercle des anciens dans l'enclos sacré. Il leur dit qu'il voulait passer l'initiation, celle qu'on interdit aux fils d'étrangers, celle qui permet de porter le nom des ancêtres, d'accéder à la mémoire collective. Les regards furent durs, les visages fermés, les mots pesés, mais alors que l'on s'apprêtait à le lui refuser, une voix se leva, grave, riche, vieille comme la poussière. C'était Maître Dossou, le griot, celui qui connaissait toutes les histoires sauf celle-ci. Il se leva lentement, appuyé sur sa canne sculptée et dit simplement « L'identité n'est pas le sang, c'est le courage de chercher. » Et lui, il a cherché là où d'autres fuient. Un silence, puis les anciens acquiesçaient. Le rite pouvait donc commencer. Les jours qui suivent furent faits de silence, de feu et d'ombre. L'initiation commença sans tambour ni témoin. On lui remit un pain simple, un calebasse vide, et on le mena aux confins du territoire, là où même les chemins s'effacent sous les racines et les totems oubliés. Il passa 3 nuits seul dans la brousse, sans feu, sans parole, seulement la lune pour compagne et les cris des bêtes pour rappel de sa fragilité. Il dormait à même le sol, le ventre vide, les oreilles ouvertes à tout ce que la nature pouvait lui murmurer. Ce n'était pas seulement un test de courage, mais un passage, un dépouillement. La deuxième nuit, les masques vinrent. Pas ceux des danses de village, non, ceux de l'au-delà, de ceux qui ne dansent pas pour être vus, mais pour être entendus. Ils surgirent du noir comme des fragments d'âme, visages figés, regards brûlants, gestes imprévisibles. Il encerclait Komi sans bruit. Il ferma les yeux, mais les entendit dans sa tête parler une langue qu'il ne connaissait pas, mais qu'il comprenait. Il parlait de sang, de mémoire, de rupture. Puis vinrent des chants, des voix anciennes d'hommes et de femmes qui montaient depuis la terre elle-même. Il eut froid, il eut peur, puis il tomba. Dans une transe, il se retrouva dans un lieu étrange, un espace sans mur, sans ciel, éclairé par une lumière douce, presque liquide. Et là, un homme en bambou blanc apparut. Il avançait lentement. Son front portait une cicatrice verticale, fine, comme un fil de couteau. Son visage n'était pas familier, mais son regard, si. Il s'approcha, sans mot dire, il tendit une calebasse remplie d'eau claire. Komi tendit la main. « Je suis Moussa, dit-il. Bois, mon fils. » Komi but, et ce fut sa renaissance.
il revint au village à l'aube, au 7e jour, pieds nus et les yeux brillants d'une clarté nouvelle, il n'était plus tout à fait commis. Pas seulement fils de Cudjo, pas uniquement sang de Peul. Il était devenu le pont, le trait d'union entre deux vérités qu'on lui avait toujours présentées comme incompatibles. Et lors de la cérémonie qui suivit, où le village entier s'était rassemblé sous l'arbre palabre, Komi prit la parole. Sa voix n'était ni tremblante ni fière, elle était posée, profonde, gorgée de cette vérité qu'on ne peut dire que quand on a traversé les ténèbres. Le silence s'était installé autour de l'arbre à palabres. Même les enfants, perchés dans les manguiers voisins, avaient cessé de chuchoter. Komi se tenait debout, les pieds ancrés dans la terre rouge, le regard planté dans celui de son village. Il n'avait pas de papier, pas de discours écrit, seulement ses cicatrices et la vérité comme offrande. Je suis né d'un secret, dit-il, mais aujourd'hui, je vis dans la lumière de la vérité. On m'a menti, pas pour me trahir, mais pour me protéger. Pourtant, ce mensonge, aussi bienveillant fut-il, m'a blessé. Car vivre sans savoir, c'est marcher sans jambes. Aujourd'hui, je ne demande pas réparation, je ne cherche pas de vengeance. Il regarda sa mère, puis l'endroit où reposait Cudjo. Je pardonne parce que je comprends. Parce qu'aimer, c'est aussi accepter les silences de ceux qui ont eu peur. Je ne suis ni impur, ni étranger, ni traître. Je suis la mémoire réconciliée. Je suis le pont entre les vérités qu'on opposait. Ce jour-là, les anciens hochaient la tête. Pas parce qu'ils étaient d'accord, mais parce qu'ils avaient compris que quelque chose venait de changer. En Komi, en eux, dans le village tout entier. Quelques lunes plus tard, à la lisière de Koubé, on posa les premiers briques d'une petite école. Elle n'avait ni barrière ni hiérarchie, juste une large entrée, une cour d'arbres et des bancs de bois. Les enfants y venaient pieds nus, avec des origines tressées, des langues mélangées. On l'appela l'école du pont. On y enseignait les langues des ancêtres, les contes du soir, la géographie du vivre ensemble. On y récitait les mathématiques, mais aussi des chants peuls, les proverbes bariba et les silences nago. On y apprenait à ne plus avoir peur de ce qui vient d'ailleurs. Komi y enseignait parfois, mais surtout, il écoutait. Il laissait les enfants construire leur propre pont. Tu ne choisis pas d'où tu viens, mais tu peux choisir où tu vas. La vérité peut blesser, mais elle libère. Et même les cicatrices un jour deviennent des chemins. Car vivre dans un beau mensonge, c'est renoncer à la lumière de sa propre histoire. Et personne ne devrait marcher dans l'ombre quand il a droit au soleil.